Halo, hari ini kita akan bermain slime. Ini teman saya Jevanya. Dan ini kita akan bermain slime. Coba dikurangin. Kan itu lengket banget. Enak banget guys. Tapi teman saya yang satu ini lengket. Enggak coy. Tuh kan. Ini dibagi-bagiin nih wadahnya. Ini bikin sendiri, bahan-bahannya adalah yang pertama lem foam, yang kedua pewarna. Ini kita pewarna hijau tapi menjadi warna biru ya guys. Yang ketiga lem bom, lem gom, terus sama sabun cair Lifebuoy dan wadahnya. Ini ada rahasia menjadi seperti ini. Lu bikin kak. Berbunyi iya. Begini pokok. Tapi lengket, harus cuci tangan. Kita harus ada bedak, udah cuci tangan. Ini dibagi-bagiin cuman sedikit. Udah lengket jadinya. Bedak. Aku mau cuci tangan. Bedak. Oke, sampai di sini saja ya guys. Tetap di Kansa Asifa Imut. Bye bye.